M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani leronso pano pa Tilankhule na Ambuye, pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mawu a Mulungu mu sabatayi. Lero mawu athu Paulo apitiriza kupereka maphunzitso azakufunika kukhala anthu ona mtima, ndipo tikumva za anthu mu Uthenga Wathu Wabwino amene amathandiza Ambuye Yesu. Tikuzodzifunsa lero kuti kodi ifeyo Ambuye Yesu Khristu pamba timawathandiza bwanji, nanga kuti timawathandiza bwanji Ambuye Yesu Khristu pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku ngati sitiona anthu amene timakhala nawo. Tipemphere. Ambuye Mulungu, tikupemphani mutipatse mtima wofunafuna ndi kufunitsitsa kuti ndi moyo wathu ndi nzeru zathu ndi chuma chathu tikhudzidwe ndi moyo wa ena, ndipo tizigwiritse ntchito zonsezi pofuna kukutumikirani inu ndi mtima wonse, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo mutu 6 ndime ya 2c mpaka 12. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Paulo Makwinja, Malawi Catholic Community in Kenya, kuchokera ku St. Austin Parish mu Archdiocese ya Nairobi. Mthenga woyera ndi monga adalembera Luka woyera mutu 8 ndime ya 1 mpaka 3. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazaro Piri, kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo. Wokondedwa wanga, nazi zimene uziwaphunzitsa anthu ndi kuwalalikira. Angathe kupezeka munthu wophunzitsa zosiyana ndi zimenezi, wosavomereza mawu owona a Ambuye athu Yesu Khristu ndi chiphunzitso chogwirizana ndi moyo wolemekeza Mulungu. Munthu wotere ndi wodzitukumula ndi kunyada, sadziwa kanthu. Mtima wake ngodwala, wongofuna kutsutsana ndi kukangana pa mawu chabe. Zimenezi zimabweretsa kaduka, kusamvana, kusinjirirana, kuganizirana zoyipa, kupsetsana mtima kosalekeza pakati pa anthu amene nzeru zawo zidawonongekeratu ndipo sazindikiranso choona. Iwo amayesa kuti kupembedza Mulungu ndi njira yopatira chuma. Nzoonadi, kupembedza Mulungu kumapindulitsa kwambiri malinga munthu akakhutira ndi zimene ali nazo. Sitidatenge kanthu polowa m'dziko lino lapansi, ndipo sitingathenso kutenga kanthu potulukamo. Tsono ngati tili ndi chakudya ndi zovala, zimenezi zitikwanire. Koma anthu ofuna kulemera amagwa m'mayeso, amagwidwa mu msampha wa zilakolako zambiri zopusa ndi zowononga. Zilakolakozo zimamiza anthu mu chitayiko choopsa. Pajatu kukonda ndalama ndi gwero la zoyipa zonse. Chifukwa chakuyika mtima pa ndalama, anthu ena adasochera, adasiya njira yachikhulupiriro, ndipo adadzitengera zowawitsa mtima.
Koma iwe munthu wa Mulungu uzipewe zonsezi. Uzikhala ndi mtima wofunafuna chilungamo, wolemekeza Mulungu, wokhulupirika, wachikondi, wolimbika ndi wofatsa. Uzimenya nkhondo yabwino yakusunga chikhulupiriro mpaka ukalandire moyo wosatha. Pajatu Mulungu adakuyitanira zimenezi, ndipo udavomera bwino chikhulupiriro chako pamaso pa mboni zambiri. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adanka nayendera mizinda ndi midzi, ali kulalika ndi kuwuza anthu uthenga wonena za ufumu wa Mulungu. Ophunzira ake 12 aja anali naye. Padalinso azimayi ena amene Yesu adawatulutsa mizimu yoyipa ndi kuwachiza nthenda zina. Azimayiwo ndi awa: Mariya wotchedwa Magadalena, amene mwa iye mudatuluka mizimu yoyipa 7. Yohana mkazi wa Kuza, kapitawo wa Herode, Suzana, ndiponso azimayi ena ambiri amene ndi ndalama zawo ankathandiza Yesu ndi ophunzira ake. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abalanga okondeka mwa Ambuye, mawu lero ndikhoza kunena kuti akukamba za generosity, kukhala ndi mtima wopatsa, makamaka uthenga wabwino. Kodi inuyo ndi ineyo, how generous are we pamoyo wathu? Tikaona kwambiri tiona kuti masiku ano dyera ndilo lamanga nthenje. Kudzikundikira zinthu ndiko kwakhazikika kwamera mizo m'moyo mwathu kapena pakati pathu. Kodi izi zimabwera chifukwa ninji? Izi kwambiri zimabwera chifukwa choti inuyo ndi ineyo mwina moyo wathu chikhristu sichidazame kwenikweni. Leronso nkhale mu mpingo mmene anthu ambiri ife timafuna mawu ojena kuti what do I benefit from the church, osati what will the church benefit from me. Koma ife tikufuna kupanga benefit from the church. Choncho mawu lero uthenga wabwino poyamba zinthu zingapo zimene zili zogwira mtima. Poyamba anena kuti azimayiwa adachizidwa nthenda zosiyanasiyana ndi Yesu Khristu. Chifukwa cha zimenezi ndikuganiza kuti adamvetsa ndipo adakonda kwenikweni. Nthawi zambiri ndi anthu amene aunjoka m'mavuto, amene amamvetsa mavuto a ena. Nthawi zambiri ndi anthu amene moyo wawo wasintha chifukwa akumana ndi zina zake zabwino, amene amatha kumvetsanso zakufunika kwake kothandiza ena. Omonga tinena kuti lero lino pa dziko lapansi miyoyo yathu mwadzaza mtima kudzikundikira zinthu. Apa sitinganenenso moyepula. Tiye tione zimene zikuchitika pakati pathu. Tiye tiyambe mwina ndi ndale. Zimakhala zovuta kuti nthawi zambiri politicians amakhala makaprics athu. Koma it's because ndi amene amayendetsa civic life yathu kupyolera ma policies, mautumiki wawo, kaya ndi aphungu, kaya ndi akansala, kapena kaya ndi president. Ndiye tiyambe ndiwo. Nthawi zinatu zimamvetsa chisoni kuti mu dziko losauka ngati Malawi ndi umakhala ndi anthu a ndalama zambiri. And 3/4 ya anthu amenewa mwina amakhala anthu andale. Question imakhala ndi zosonera kuti kodi zimene zizi adazitenga kuti. Sindina kuti wandale yesingo wakuba iya. Point yake simene. Koma tipeno khanawso mtima wodzifunsa kuti amene wawa
chuma chonse yadachipeza bwanji. Ngakhale ife tomwe alaliki ife. Ndikapasa ine mwini ngati wansembe. Kapena Elias amene amalalika. Kudzifunsa the same question. Kuti kodi ineyo ngati ndikuzundikundikira chuma, how am I of service to the institution that I serve? Chali chimene ndimatumikira. So tena kuti chifukwa cha mtima akudzikonda, ndimakonda mawu a malemu Papa Benedict wa 16. Ajamanena kuti dictatorship of relativism. Kuna kuti magazo zimene ndikuganiza ineyo, ndikuchita ineyo, zanga ineyo, the personal trinity, I, me and myself. Zimene zamera kwambiri mizu pakati pathu. Ndipo zotsatira zake nzonena kuti anthu osauka amasaukira. Anthu opanda kanthu apitiriza okhala kanthu. Chifukwa chonena kuti mapolisi kapena kuti ndondomeko zimene zakidwa zoti ziyendetseka ndi kampani. Kuti kaziyendetse kumudzi, kaziyendetse dziko, kaziyendetse private sector, kaziyendetse parastatal ya boma. Zaikidwa ndi chonga chona kuti anthu apange benefit from the institution, osati institution ipange benefit from them. Ndakuti azimayi awa chifukwa Yesu adakuzira ndambo Yesu adachita china chake, ndifa kana okonda koposa. Ndifa sadaone vuto kutenga kalundu wakapena ndalama zawo kumathandiza Ambuye Yesu Khristu ndi ophunzira ake. Tiye tione ife akhristu lero. Alipo maparish ambirimbiri, miphakati ambirimbiri, imene imaoneka yosauka today, ngakhale kuti mkatikati mwawo ili ndi anthu amene ali ndi ndalama, pamwina osafunika ndi mtima wopereka. Mwinaso alipo ena chabwino mwina anakhumudwitsidwa ndi mwa makhalidwe ife atsogoleri. Kuti mwina katundu uja amaperekedwa koma mwina ife tinapanga abuse katundu amene atamutha kukhumudwa. Mwina kapena tindi mtima wa liuma basi. Sitifuna ife kuthandiza mpingo kapena kuthandiza ena, komanso sitifuna ena athandize mpingo kapena athandize ena. Ambuye Yesu uthenga wabwino walero kapena zocheza muthenga wabwino walero ziditsutse kwathunthu. Azima chifukwa chodakuzira ndi Ambuye Yesu adachitapo kanthu. Tikuyamba lizo ndifa Khristu. Partly kapena gawo ndi azimayi amene wawo. Chifukwa azimayi awa ndi ndalama zawo amathandiza Ambuye Yesu kufalitsa uthenga wabwino. Uthenga wabwino umene lero timaunyadira posanduka Khristu. Generosity. How generous am I? Or how stingy am I? Ndine womana bwanji kapena ndinopereka bwanji? Ndifanya kefe ngata Khristu. Poyamba tipanga address kani ife atsogolera mu mpingo. Kuti utumiki wathu ukhale wa service. Ngati kaya ansembe, kaya a brother, kaya sister, kaya abusa, kaya mashe, kaya ndani, poyambira tione kuti ineyo ndimapereka chani ku mpingo. Matalenta anga, nzeru zanga, moyo wanga womwe, kodi ndimaupereka mu mpingo kuti mpingo upite patsogolo upindule chifukwa cha mphatso zanga. Nanga mphatso imene ndingapereke ku dziko pokhala honest, pokhala truthful, ndipo pokhala sincere. Nanga ndine wa ndale kapena civil servant. How dedicated am I to the civil service yakuno ku Malawi? Kapena nesu ndimangopanga benefit from the system. Mamwe the system imanga benefit from me through hard work. Kusaba, kusanyoza ena, kusagwetsa ulesena kuti agwere ntchito yawo moyenera. Kapena ndine politician, ndimapanga shield azinzanga, mamwe azinzanga should come to book. Kodi mathandiza bwanji azinzanga kunena kuti iwo apange contribute ku dziko la Malawi. Other than kuna kuti azosanga opanga milk kapena kukama mkaka ng'ombe imene ili Malawi. So ndi udiona kuti Ambuye Yesu azimayi akutiphunzitsa lero. And what is interesting akuti ndi azimayi. Tanganiza ndi bwino women azimayi. Ndamene akuchita zimenezi. Kodi lero abambo mu mpingo in the Catholic Church mwachitsanzo. Utumiki wathu ngotani? Tikutenga bwanji utumiki wathu utumiki wa mu mpingo in the Catholic Church. Tokutazi azibambo ambiri kuthekera tinako koma timabwerera mbuyo. We don't give to ourselves totally to the church. Hakati meeting ya CMA awiri atatu. Hakati zombutisha kuzakuza awiri atatu. Nitine kudzifunsa kuti matalent amene tinawo ngati azibambo. How are we using those talents? Patso zimene zikutumikira mpingo. Ina lulisire madzi even
even osadza kuti bambofumu athu ndi ndani pa parish. Osaona kuti abambofumu anga amachokera kuti pa parish. Munasadzaona kuti pa parish pano pajamisa yoti mapita every Sunday. Kuti pajamisa every time ofusa the same question. Ayi. With what we have ndizimene nazo titumikire mpingo. With what we have ndizimene nazo titumikire dziko. With what we have titumikirane wina ndi mzake. Azimaya watipatsa chitsanzo. They were generous. How generous are you to the church? How generous are you to the state that is Malawi? How generous are you to your friends in your community? Ndinowapatsa bwanji kumpingo? Ndinowapatsa bwanji ku dziko limene lili Malawi? Ndinowapatsa bwanji kwa anzanu amene makhala nawo? Azimayi atiphunzitsa azimayi atakhudzidwa ndi Yesu adachitapo kanthu. Kodi ndiye tipange count my blessings athu tingakwanitse? So Mulungu amatikhudza every day. Koma kodi ife timachita zotheka kuti timukhudze Mulungu? Tipemphere ndi kupempherera kuti we should be generous with our talents, generous with our finances, generous with our time, also generous with our presence. M'dzina la Atate, la Mwana, la Mzimu Woyera. Amen.